at pasalamatan, the feeling is likewise and mutual. Keng pung Martes, itang alas 7, mangabi ku keng pisamban, itang 7:30, isara ke pu ing pasbul ning pisamban as a sign of my closure of my ministry and Minalin, magtupikan la pu reng kampana, at itang saken ku keta ing arap ning pasbul mayor, mumuna la pu reng Riders Club na ning Minalin, Doma Luis, Riders Club nang Captain Jun at ning Angeles City, ila pu reng manimuna keng convoy, o na kaya pu tuki-tuki ta na kanita. At tuknang ta pa Santa Rita bang ing kekatamung convoy, taid-taid ya. Makasadya no pu reng pulis Santo Tomas mu naman. So, dakal pung dakal a salamat, balamu napun pamu, dinatang ku keni, mipnung takut, mipnung kapikakunuan, pero ngeni pu, mamako kung mipnung saya at lugud king kanakung pusu, uling misaup-saup tamu, akayabe yu pu, akayabe ta kayu, at lugud ning Apung Ginu, karing kekatamung agawa, pasalamatan ta ing Dios. At pasalamatan ku pung maragul ing kekatamung PPC, panimunan nang Sister Robert, ding kekatamung ministries, panimunan nang Sister Grace, Sister Janet, Sister Del, deng pung organization tamu, deng EMDC, deng COM, deng kaluguran kung Knights and Commies. Balamu anak da na kayu naman at masaya ku potang atyu kayu. At makanyan mu naman pu reng e kanaka greeters and collectors, deng e gana-ganang organization, deng e gana-ganang PPC kareng baryu, keni king Santa Rita, San Pedro, Santo Rosario, San Nicolas, Santa Catalina, Javier, Sisi, Bulak, Dawe, Sablat, Sapa, Manyango. It was a walk to remember with you, at e ke akalingwan ing kanakung ministry keng Minalin. It is one of my most beautiful chapter in my life. Balu ku miyayari ne, mayayari ne, pero it was a walk to remember, to go back, and to go back again, uling makasikan lub. At very positive ku naman pu king Candaba, they're also a community of good-hearted people. Nya, I'm blessed with the community of Minalin, and I will also be blessed by the community of Candaba. Kareng pung kekatamung barangay officials, lalo na San Nicolas, ampo Santo Rosario, Kapitan Hazel, board member Mel, ampo reng aliwa pung barangay councils, dakal pu salamat, deng mayors tamu, meging kaluguran ku na pu i Mayor-elect Edgar Flores, ampo i Mayor Katoy Nagit, dakal a dakal a salamat keng suporta yu. At makanyan mu naman pu, buri keng idaun ning metung a kanta kekayu, e ku pu singer, pero i Father Eric singer ya. At ining kantang ini, it's my way of saying goodbye, see you again, thank you very much. Ngana pu ning kanta, paggising sa umaga, kay ganda, kay ganda. Kay ganda ng mundong ginawa niya. Ngayon lang nakita ang ganda ng mundo. Salamat sa Diyos at ako'y binago. Metung pu kareng pagdulapan ku in my past years in Minalin, ita sanang kagising ku, apagmisa da kayu. Ita sanang kagising ku, akayabe da kayu king banal a misa, akayabe da i Jesus, saklu tamung grasya king banal a misa, at idala tamu kareng pibale-bale tamu. Kay ganda ng mundong ginawa niya, meging masanting ya pu ing yatu tamu, because we shared our lives together, our time, our talent, and treasure. Because every community is a fruit of the sacrifices and each and every one of us. Alang komunidad nung e magsakripisyu ing metung at metung. Somehow, somewhere, we got to leave someone behind, someplace behind, a part of ourselves behind, for the good of the community. Nang tanggapin ko si Jesus, aking Diyos, nagbago ang lahat sa buhay ko. Bagong ligayang nadarama, bagong pag-asa ang nakikita. Siguru pu metung kareng mekapagbayu kekatamu, ila pin ding amanu ning Dios. Ay alang sawang penaral ku, rain or shine, bang keta ing Dios, tagkilan no ring pusu tamu. Ila ku ning nanung makulaput kareng pusu tamu, palto tamu, ing pangakristiano tamu, and the best that we can show as a child of God. At ing banal a amanu ning Ginu, pepalto na ing kayapan ding pusu tamu, pepalto na ing kekatamung kadakilan bilang anak ning Dios. Lahat-lahat ay aking ibibigay, ibibigay pati aking buhay upang purihin siya. Operado ku pu pusu. God has given me another 13 years to serve Him. 47 plus 13, 57 na ku pu. 13 years ago, mi-opera ku. At ing pamanyuyu ku pu, it's my way of saying to God, "Lord, thank you, dininan mu ku pang bie. At kabang mabie ku, sumuyu ku keka, itang agyu ning kanakung agyu." Balu yu pu, meging parehas ku, kalulu makuanta, meging kaluguran da kayu. Deng maina, masikan, deng anak, deng matua, deng kayanakan. Sinikap kung maging parehas ing lawe ku kekayu, kaluguran da kayu ngan. Nung kailangan yu ku misa, lanya, mete, atyu ku karin. Basta agyu ning katawan ku, isabak ing katawan ku. Munta ku lati, magbangka, okay mu pu kanaku ita. Uling mamayad kung utang king Apung Ginu, ing bie ku utang kekaya. Nya mabie ku pu ngeni uli ning Apung Ginu. Nya masikan ku ngeni uling ikayu, pepasiknangan yu ku naman lub. If I inspired you, you became also my inspiration. And you will always be my inspiration in life. Sometime in the year 2007 hanggang 2013, akayabe da kayu king bie ku. Nag-uumapaw ang aking saya, pagmamahal niyang nadarama, kay ganda ng buhay na nasa kanya, purihin ang Diyos, purihin siya. Tanggapan ku pu, masaya ku pero malungkut ku. 1 year before, kikyak na ku, mag-practice na ku pu. Uling buri ku potang mako ku, makatiman ku. Tabalu. Tabalu nung agawa ku ita. Malungkut ku naman pu. Masakit mu naman itang lakwan da kayu. Pero masaya ku naman keng darasnan ku. Salamat uling penamdaman ku ing lugud yu, ing suporta. Not one day, akepantan kung ebun king kumbento. Every day in my life, potang kakanan ku retang ebun yu. Soft scrambled egg with a dash of Knorr Magic Sarap. Aba, ngaku, kanyaman na pala ning ebun minalin. E ku gusta mitatas cholesterol. Pagmamahal yu ay nadarama. Salamat, peparamdam yu kanaku, sumangit ing kakulangan ku, sumangit ing kakulangan yu. Ikwa tamu mekapiyutus at mekakawang rimilagru king kekatamung pamibie-bie. Kay ganda ng buhay na nasa kanya, purihin ang Diyos, purihin siya. O, ini pu ing metung a bage buri kung papanatilian tamu. Mako ku, and you will never, maybe it will be some time only. Akit yu ing kanakung physical presence. Pero papanatilian yu sana, kay ganda ng buhay na nasa kanya. Ita sanang papanatilian tamu itang pamakiagum tamu king Ginu, king banal a misa. Because our life is only meaningful in union with the Lord. Ing sikanan tamu, ing pag-asa tamu, ing bie tamu. Purian taya ing Dios, purian taya king kekatamung pamibie-bie. Parangalan taya ing Dios karing mayap tamung dapat, magmalasakit tamu, uling metung tang pamilya. Ngeni pu, daraun ke ing kantang ini for all of you, my dear Minaleños, Santa Monica Parish. It's my way of saying I love you, thank you, and see you again later.